Үтүкене неге сонундары көрөгөт берини табын Максим Березин. Мен хаңласка үс кихи уокка бул жанна. Ажылгы кыл элбен ты хайстотын салатыгар корум нюну тахарар. Ты вот умаяңалын арылын аңа бутилге кыл таба таяк мустан калды. Оны батыхандар бұлттырым батыхан бөрелері мекенділер. Үлі жырой Михаил Готовсов үйнер сыл сөпке аттамытын бәлетір. Бостық қаяндағыны ұнағы құмген ағылына мұмадыдан баққа кені. Ұнақ сүйі ұйғанна дағаны, ұнақтар ұйғанна дағаны үйрәген және чекері аттық болды. Зақсыл өттірін күнігер бұқ айысқа үлетін туғыласты бір. Мен қаңласқа үш кейі оққа бұл жанна дейін республика селестиелер комитетін пресс ұлыспата ехтіндерер алдарқай лаумтықы нәлегіттен хүрбе бір берестеті етші сұтар ұлу тоғы дейін серге болла, елінің әрдаға селестиелер сұғал бөліқ дейін мас жет оқтан омай бұтын бұғарсар оттыр бұт түр өтін жол кәддір. Ажырға күл әлбәнті қайыстыватын салатыгар қорымнену тахарар, жон сүйелерін, сылғыларын бөрелер тарданлар бұл тахарға тұрынылар. Салғы сұнтарда корреспондемі білімнәй материалын көрек қайын. Бөріні бұл тағын сыралақ үләне сәріқтәк болуыны әрейер. Сұнтарға аспыт сылға сүйірбәбес ажырғаны суғар бұттыра. Маныға бөріні бұл тағыға республикаттан анал үпкөрілері бұл жұттарға терек болар. Өлігі ақтанда, ол егер тікірес тәк нәлігер уан үс ұқадан нәлігер. Республика онна ұлус үбіләхінінен бір бөрі сыныта түрдон тұхынчаға тәң нәхір. Бұйылғы қыстыққа тоғыз бірігәді тірілден үлелер. Бірігәділер техникандан бұл тұр боланнар сүрін күхалғаларынан ұматығынан қатчылығы болар. Тула бұл ұмаяңалын арылын аңа бұтырге күл таба таяк мұстан қалды. Оны батығандар бұлттырым батығын бөрілері мекәлілер. Кемпенде әйге сылғы базатыттан балтара километр тейтші сытар сірттен екі бөріні бұлтатылар. Анысы ас бұ серге бізанарий тәрілліяқтақ, онын сылғыға әрі болбаққа саңа қағайыстыбаға құттал суық боларғар үләлілер. Онша біз бөрілері күтті бігі бұл тағын жауын. Әргені қаратыға қағайындан сылжар ажырға күйілі ағыятыға бұқұрдық үлі барар. Нүргіяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевиденеті, Сұнтар. Намына бенсияға тақсықтары ағаяқ сыл қалбы Джон Эби үйдені бағылылар. Жарықтақ болу кенінің өбарыта 14 кейі кілгас бол жақта құрысқа өрініне, оны ахан сүймердәхін бұғытынан Новосибирске қорыққа бұға сәбәхінен тақсан білілерін әбінділер, соның үйдені бағылатылар. Өйрағы Новосибирскайдағы пединститут преподавателлері ұйталылар, маны тәңе жүкұрскайдағы тені намнағы педагогическай күхаларға пенсия тақсықтақ Джону Эмие ұйдылар. Закройщик идеттен бәм әддеттен истенерін истенебін, но жонтан білім мерка ұлар бұн сатават әтім, бүкірі көңірор бұн сатават әтім. Білім практикалына ғаджабыт, тұғы свидетельства бұтын тұғы февралийгі ұлықтақ бұт. Бағаяқ сылынан пенсия ғатору тақсабын, ол тағыстақтын ұты мен бұ өрәммет өрәқпінен өрәлеқпін сөп. Соны салғыбын үйнәрі тұрар ұлу көй ерігіддәк 715 сылын үрдік тағымнақтық білетерге бүгін Илдархан Айсен Николаев мұнығытты. Көй сылығар білінеріне барыл ұсқа көқтіақтық ұтылылар, манна обшестеуіне қолбақтырары бол баққа олықтақ бұлас органнары әмекіттілар. Бір ұлыған болғамта бәтерәнлер оларыр ұсылобияларым тұпсарыға ұрылылар, манытенге дұрубияларым бәргітуге әмінен томынан қатшығыға үлі барар. Оттың культура қайысқатын кәпсәтіққа сәрі туғынан кейінелер, спектактар, көлдірілігіктері, өйдөбіндіктері саңардығықтары. Манна ұты кірдіғастар әмейі көк нәм болалар. Елдарқаны яғынан екі түгінші сүйірбе сыл қығы сылынан білдірілігіті, дөйдігі берілінің болу сылы. Оның ұяқ үтчаты үйтеге ұлақан солталақ дейін үлі жырой Михаил Готовсов білетір. Атыр бұтыңықсық бүкіндерге жүкіске келдіге келеғі жар, кенені бігі корреспондемі көрсен кепсетті. Бәбі сылғыбы, бәбі құрысыпы, бәбі сүйірбіт әті. Оғын кені оқ.
Антаннаагаһы остуолга хоточу уран үле героя биһиги уста тиэрбитин кетэһэн олорэбит. Килбер кин куаракка икки хонуктаагыта кийбитэрэри өе саната туой сүүһүлэригер ийэгэлле турар. Садага уз алдан тандатыгар биэн түөт градустаах аан тумары күндер буолан балтым бараттарым төөрэ түбүгүрдэхтэрэ диэн иһигер долгуйар. Ужуор каайыстыбага билигин сүүс түөрдэнтэн такса сүүһүлээхтер биирдин ахтарыттан сылга үс тыгынча агыс сүүс кийле үүтү ыыллар. Алык бытын от кыргыз ким корун бар болгондо кини одан боло бээлерин боруудаларын быгытынан кинилер агабыт астырын үйтүн оралдылар. Чулуу гэнник сыт урам остаахтарын боруудата олохтоох сементал итиэнне немец голштен булкастаахтар хоюу элдах үйтэахтарын аахан бор буолан бөдөңнөр садаңнар маныыха сүүһү ихэ ыларынан ыга хаан тото мечиэхтээх онтон сайынын түптелээн унаардан эрге урба тутууларга каккалатан үүт гэмыгар олустарабыт диир урукку эрге сопко сотоннору тураллар олонну сайын куняска же сүүһү бого кийген сылгы бого кийген турар Урукут кот онлору суакын ыханада дийханыбын. Ванна босту каяндагыны ынаохум янра аалына моңордан бакка кини. Ынах сүйүү янна даганы, ынахтар янна даганы үйрө хаджан мечетери оддук болгон себеби бит. Ону теңе племенной үлени төрдүттен тупсары герой кии өрдөңүттен булгуруйба турурсуута. Кинетеринен олохтоох сементалы кугас галштен сүйүнүкытта буухатан кугас эренжүһүннээх саха боруодатын үөскетиякка сөбөбит. Онуоха хабааннаак үөрүяк атын регионнарга тенийбите быданнаабыт. Олохтоох сементалдарын кыыл галштенден тупсараннар красный пёстрый деген бороду үөскетпиттер. Отун холмогор Каранактар болгону кара галыштыннан тупсараннар черный пестрый бородан үөскеп кетер. Лажака үлөлүлөр эбетсеттоо доктор кийинго баласыздар. Бие даганы олорон биэрбекпет эбети болор оддук булут дийханыбын. Олорон биэрбекке кимиэллиахтык үлөлээн Михаил Николаевич үяңарын устата түрөбүт тандатыттан тейбекке үч сүрагаттен сыралаар республикага билдерилибит патриотизм сылын туунан манны кетийлээх. Билген даганы бие олорбут ыччаттарбыт Төгөде эппетерген, иппетерген сен бир дойдуларын таптыр булактахтар. Сүйс бирген эренебен. Оны каган болгорор, ол дойду тугур тулулагактыр деген. Дойду кескелин туруулаган герой Ениксыт күн сарсын каайсыбатыгар тиен саканы сака деппит төрө жарыгы өрө тутан үлө үөһүгер түһүаган. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Петр Аргунов, Усалдан, Чекускай. Бүгүн дойду газак сөлөхөттөрүн күнү ол курдук 1917 сыллаккан народ комиссардарын совети гражданской турук оголонуу туунан актаны сурерге илибаттабыта. Сака сиригер туста салат төлөтөн билигиндере үй студияттан Иван Яковлев колбогор Ваня эгитинелигин истебит. Максим Итюкихе. Гражданской турук ахтатын сурер үле Россияга сөп Петр Первайтан сагаламыт боллагына Саха Серегер 1910 агыс сыл отын хүрбет өткүнігер бастықы документ сұрулар. Ол кентенула ЗАГСы салалтыта арас былас органыгар берілден келлі. Білігін ЗАГСы бірабытылстуа хинен үлелер. Саха Серегер опсаятуд 5 ол әбетер хаз бирди улус кенігер оны жокускайга гражданская ахта тұрғын сурер тәрілті бар. Ман Сергей 375 муниципальный тәрілі сүрін ләйттері 5 күрін ахтаны толырыр кықтақтыр. Ол әбетерін әйлектерге оғы түрәхіне ұл болу, арақсы, өлі сүті онына аға қотын білі нетін туғынан документы береллер. Оттың ұлыс кейінлергер маңы ағын тұран әбі 2 көріңі оғыны ителі онына атыларды көріңін сүреллер. Бұлырын алтынығы дөйдірдінен гражданскай тұрук ақтатын сұруюға бір келім тихік кейір бітем. Онан зағсы өлеттірі кетінші сүрбе бір сылғы дері 3 миллионтан тақса жыланы сыпыраға көрі өқтәқтір. Бұтығынан сағасырын гражданскай тұрук ақтатын сұруер управление салай ачыта Тамара Кривошапкина көпсәді. Онтон екертігінші сүрбе бір сылғыдан бұл электронный база әкелдер бі сұруқтар бұд. Барыта бұл егірі зағсқа көрі өқтәк. Отчауына тоқ бар документтар барыта бұл онлайн системе әкелен қалалар. Қандық бар регион бейгі документ бүтін көрінсеп, онтан бейгі болынатын регионтан емей документтер алан бұд, манына бәйбіт жұмытыр берек бүтін сөп. Судургуту көйдеті қа білігін жекерген туғынан справканы нәйлеген жалтатыттан әрелаған. Онтан екетенші сүрбе бір сылтан зағса қая бағар органтан ұйыдда берер болуқтырам.
он серге бир келемтек сыпыранан чакчыны тута билерге улахан көмөлөк болуп. Түгеннен туханан гражданскай турук ахтатын сүрер салал төлөхеттерин иделяк күннөрүнөн агардалибит. Максим Иван Маха этиндерине мактанабыт. Солнур салгыбын бүгүннөрге поэт Николай Клюев атынан бүтүн Россиядагы литературный конкурс түмүктөрү билен сага сириттен эдер коганыт Ольга Янсен Фролова сетилекти кыттан анал ат кайкатынан болла. Бүгүнкүни би студия терилжиттер Ольга Үтөкенен. Же бу бүтүн Россиядагы конкурс катта аста онотон төлбөк кыттынна. Бу конкурс саз билдирилүүтө сазстан сайынгадлы арагнай Россия арасмын нуктартан сырыячылардан хаяпка хомойлубутта басты күзүмер дахин быгытынан 200 ки хаспыта финал антон финал болбута ол финалга жордун ки хаспыттыргар мен кирси битем онна бу сотротагата дипломнар бен туппутум ол антон билбитим анал бирис кайката болбуппун алата Россияга тахсар Москвага тахсар улахан литературный альманахка үч страницага мечеттенер барапка тигистим. Олата кини кетахтан рахтан кетахтан манны конкурстар кетахтан болаллара олох үчүгей ки барбакка келбекке хачын сүмердеке кыттынсеп бу саңа хагылыр хурячыларга олох үчүй сол деген. Уну тен 2 тылны хурянды сакалы 10-дан 3 жылы. Оноттон бу же аяхал дук канлык кайскага канлык темага табылдыры. Оттон хайдакта таңнан көрөр кыгым суук салкалы ары ягаяттык сүрөбүн гынан баран бул мен төрүт дойдум тыла болан ордук чугас ылынабын олгин ордук бем ис испиттен саныр санабын сакалы хүрөбүн. Оттон билген бу эдер поэттерге унна коганьюттарга төһө тухна төһө тукандык өйү билдин ада дийин. Билинги кеминен барта хатчыгынын турар эдер сурятчылар элбектер жигинен биги сурятчылар бут союга бу төтсил боло бу эки сыл боло боло эдер хурятчыларга ана лах сиестерин итар олонна нахаш веддик тахараллар эдер хурятчылары хурдагын көмөлө хөллөр ол эрери холобур кихи бете элбек хурярыгын боллагына бечеттирге нар хатчыга доктор государственная программага хапсар олох ыгарахан болор хаңхагалы хурячыларга охоба олихин үксүгер бэлери тахара сатырлар онна хачылах ки вартын тахара дектел олихин хачыстыбатын хамелтүр олонтон сылтан олихин саңа хурян эрер кихи нажды хурярыг пиндиле хачы төлү төлү тугу бартын тахаттырын сеп ону бу түгөр үлелехи бу кихи бээтин сөпке гыналырыгар үлелехи барганнада Хөп, Ольга, келен өзүтактер мактанабыт, ситихилери баарыбыт. Билин реклама ол кенеттер маанлык сонунары кепсияк бит. Төрүтчү төлкөтө ден аттаак сага сенин народторун төрүтчүлөрүн үйрөттер форум сагаланна. Намнагы оо искусствотун осколотун музыкальный инструменттери сүрөктөдүлөр. Хореография деление тыгар, эльбек инструмент келен бийги төрөктөр үйрүбүт олус өрбүлүү. Амалар масаддыгыга Федерация Кубагар окурдуң остоллор. Бүгүн бейгаманын төрдүс нести окупут, аны быйыл болгандыктан бу Туакаш Кубак Федерация кыттыкаттар быт өрдөктөн билдебите. Билүү коротугар кар оңолуктарга күрөк ытыллар. Оголак кии быйыдынан сказканы мультиги гана оңорогон онун. Сонор сагалыбын Арктика зона тыгыр дойду салгынан оборонатын күйүрдүктөрү отчого хотугу моросулун толору контролдор кых өссөлатыга. Бутугунан Россия генеральный штабынын начальнигы Валерий Герасимов тас дойду атташыларга эхтиндерде ден Красная звезда кагыт суруяр. Онун сери себеби онна байына техника өссө саңардылыга мугунан сылдар аныга карабылдары тутуу бланынар. Бутумугер хотугу моросулунун Россия экономическая кайыската кутталасок болууда качылыга.
Экология министерстве та сыллагы түмүктөрүн тахарда коллегияга дойду он регион проекттарын олокко келлерин ырттылар айылганы тулалы регени чөл каалларыга тупсурарга үлө төхөбөркө барарын жүлдөстүлөр. Ол курдук сака сыра ыракс дойду диэн барылга олугуран ойурук арыстаахынга үгүстерээн барбыт уоту мулларарга кетен көрүүгө онун экологическое хоромнюну чөлүгөр түхөрөргө техника атыыласпыттар. Түмүккө муниципалитеттерге үлө өссөк үйрөктөгүн ыйдылар. Илдар Хамыт ыяғын тулы үлі үтті бұд, экологический чөл болу туғынан ыяқ баттан бұды, бір ылдағы та. Бұл ыяқ 5 ылда қайыз қалары берден ыяқ бұд толу тұн үлі ұяқ бұд. Министерство бұд национальный экологический проекті керін үлі дейдер, экологияден. Бұл Россия президентінің приоритетінай қайыз қатынан ұйылдан тұрар. Бұл қайыз қаннан ойуру қарыстағынға лесопожарная, лесопатрульная техниканы атылғағыңы бұйыл болған шүнкен үлі барды. Жокускайга төрүтчү төлкөдө дээн атта аксака сирин нороттарын төрүтчүлөрүн үйрөтөр Чинчер форум сагаланна. Кеңиги сыйларга республика үрдүнөн төрүтчүнү Касыхар Чинчер Жон Элбээбитин туунан үлөхеттер белетилер. Манысерге агаяк сылттан беттах төрдү ууу бир келим электронный көрүңөккө хүрүү ыйтылар. Билгин буле уонагыс улуус нехелектерин кабар форумга букайыска салгы кайдеки салалыктагын ырытыстылар. Оттон терээхин былырыңгы төрүтчүсү ийин резолюциятын чарчинен ытылар сө төрүтчүгө сыгандак быстапка раз күрактер терилектера. Бу бүгүн национальный архивы кытта соглашение төрөлүнө. Бу документ ийнен беге 615 документ кереңе цифрованный архив документтерин ылыбыт. Аны беге буламытынан бу келер 2-нче сүрбө кылга бу документтер республика библиотекаларга барытыгар жахаду 500 такса библиотекага барытагылар көстөр булуктактен интернет сети менен. Намыңа түйелбі оғыны сайынырыр кейін Бұқайысқағы ләбіте үйен арабы олла. Маны сәрге Захар Винокуров атынан оғы искусствуадына сколатығыр национальный бірайегінен көрілді бүт 6 миллион солқы байда саңа оборудованиялары музыкальны инструменттері сүріқтәтілер. Намынар кепсейлер. Қаз бірде оғы әбей өрақты әңге тейхінектәк денетер оғы сайдыр кенін директоры Надежда Ечковская. Кені салайар тәрілтетігер отутча оғыны сайынырар араз әгелгі құрғығы үлілгер. Бұйылғы өрақ жылығар манна 504 оғы жарықтанар. Кәмірді білгер сөпті бәр анығылы қайыз қалағы үлі үгіз. Қолы бұр бәе жылатын сағалағыңа жылуғар оғылар бизнес идеялерін ұлыс бүрдірмәділдері өйілдер. Бұл бизнес инкубатор ден тұғылды бұд статус. Ол бизнес инкубатор ден бұл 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 Улахан бизнес инкубатор кытта теңүлелий бит. Отын Захар Винокуров атынан ого искусствуатын осколатыгар национальный проектынан келбит саңа музыкальный инструменттары, оборудованиялары класс айы турурдулар. Оголар саңа фортепианага, духовой инструменттарга, баяанга ноталары түхөрдилер. Төрөппүттер үйрүбүт олус үрдүк бары төрөппүт атыттын эттехпине эти хореография деление тыгар элбек инструмент келен бийиги төрөппүттер үйрүбүт олус үрдүк. Маны теңе тыгынак музыка эйгетигер уюлар колорго өссө бир үйрүлөк түгөн тоскойду. Мин промторг России, онун мин культура России совместный программаларына бу сахайрыга 12 фортепиано келбите, онтон бийиге 5 фортепиано келекте. Бу бийиге сколот именно. Оно там бейек әтәхі бүт, документтерін ұнды бүт. Нүрген Нарманова, Иннекетикер Ашапкин, Сахателев Денеті, Намулуға. Москваға тірілі бүт национальный бірағынниктарттан Коломенскайға бол бұт ұғық самы чағалқай түхілгеннен аттанна. Бұт ұғынан сүрін нүр сүбе түміктүр мұнығар хетінләділер, маңны регионлар обшестивіндай тірілі тәліттелерін күтті атчылара бары кейрелілер. Маңы тағынан дойды субъекттарын берістевит әлілері бағалар, сақа серін түмсүйті нұроттыру сомоғылы оғынға, үтчекі патриотическай санаға еңерейге қолыбур боларын белет әлілер. Бастыңларға сыл түмігер, онны бәсі егер Москва правительствата субсидия аныр. Бары патриотическай акцияларға активнайды күттабыт. Ол курдук поллагана 4-2 километрга Олакалам шоссе улахан мемориал бар воинам сибирякам ден. Онно сахариттен бу шериге кыттыбыт, онно Москваны көмүскебит, өлбүт боюннарга өйдөбүнүк плита бар.
онда биги сылгык кита таккан бут онно кыттыныла. Аммалар Сакар Республикатын Мастар Дыгы Федерациятын Кубагын көрөктөй дигер ок курдук оңостоллор. Улус атын касма жырны көмүшкөгай спортсмендер төбөлөм нактырый. Бутунан амматага келгелер бут. Кепсиллер. Үтөкө генен эфирге аммалуун неделетеги сунундарыттаны быхатардан кепсиятакка. Бу күннөргө аксынны хүрбө 1 хүрбөкү күннөргө Жакуске коракытылыкта Сагар Республикатын Мас Ресин Федерациятын Кубагын күрөктө хитигер аммалууттан кимнек кытыны ылыктырай. Маны билери биги устар бөлөк бүт улуу сүмөрдөмүн командатын кеңи жөргөр келле. Бу туунан мастарды хытын старший тренериттан Афанасий Владимировтан ыйтылагын. Афанасий Афанасьевич, утюг кенен? Ага, это было беги аммалун хамандата хайдах белемненен эрери. Там был кубок федерации ден салата гитиллер күрәктәй. Оно бәгерем беги хаманын төдүс месте опыт. Оно бәйел булган оттан бу туакаф кубок федерации кеттар бит эрдәктен бенде бите. Оно генам булган оттан оголорго эрдәннорго жакталларга ветераннарга оттан местелеринен Директор күчтә директор була торалар. Основной состав итер Эрдженнарга Тамастадар, Дмитрий Нестуроев, Владимир Никитин, Геннадий Борисов, Андрей чемпиона ким, Евгений Удин, он Егор Байсеп продукта там баран кеттары белемене хеджаллар. Ветераннарга там барсвах күчтә мәдәнивет Андрей Дуэр Республикабельдер, Анатолий Байшеп, Рахан Янга, он Хэттуан Бескилага, Сахата спортом мастера, спорт ветерана Вита Прокопьев, Катыртах. Бидет Балтабутын, Аммалары, бу Куба Федерации, бу Байгу Куба Федерации, Кален, Аммалага, Гаджар Гатыгар, Анграмон. Мастады Дуэтын, Кален, Аян, Карюн, Истин, Аммалага, Гаджин. Аммалуу неделетеги сонундартына быхатардан кепсиятака итинек аныгыз көрсө кадери. Бүгүн тетим Сакар Ажетин көсүлдөр студияда манчары дойдуттан мен каңалас майтыттан күнүстөтө бэфирге таксан үлөлөтө. Радио үтатчылары сарсырды сетте частан эрдехиттер бериттен сагалан үтүү күнүнөн сакам сире кепсеңи кадда олорогут энники күөнгө тетим чаха уна тыңнак дургон берилерге улуус ологун интерехине жарыктак жонун үлөтүн камнахан сетилерин сырдаттылар. Бырайык Сакар Ажети төттөмүтө тогон сылыгар ананар намулугуттан сагалан сылыстата Республика кийин онна котор уюндарын кабыктыра. Бу билеген биги элдер хаммытта харбыт, икки тыгынча сүйрбе сылга год патриотизм адени билерде, онна биги бу биги ыччаттар бутын кытта, хайдах үлелектах бутын хамсыктах бутын тухунан отын радиага санабутын үлэхинне бит. Ақсыны сүрбағыз күнінәғі өрібіл бұғы өтіп бірі хигер көсті маңны ғурақ қолық доктор көрдігілерінен Илдархан Асия Николаев үлі баттады. Бұтығынан кені социальны сетімге бейтін аккауны ғартахарды көхірі республика бюджетіттен үбіленер тәліттелері қабар. Тымныттан чагай баттап ден народтар эккерларынагы бырайык терияччилере онна кыттаатчылара сага сирин саамай тымны сиддерегер өймөкөөнгө онна жаңыга барарга белемнер. Улахан айын томтор тымныыны баттаха 2-нче сүрбө сыл 90-12 күнүгөр сагаланыйга. Тийдактарына республика кая уугар ордук томорон тымны түхерин быхарыктара. Бырайык үгөскө кубулуян сага сире андойдуга жон олорор саамай тымны сиринен боларын таргатыйга. Местетер оно үлебитин доктор болвам ди. Жаябын. Олус интересный проект. Олбур былыр-былыр гаттан температураны стационарын улахан метеостанцияларга мерейди. Эбит болактарына билген спутниктан көтөр космостан көрбүттөр. Тымны хиддер өчөдө атын хиддерге баалдыра битти. Ол хиддер сиддерге үйрете кадин. Сылай көхөйден атын хиддерге. Ол тымны мустар хиддерге үйрете кадин.
Билүү куоратыгар сылахсын саңа жылынына қарын оқықтарға күрі қытылар. Мана куорат арас тәлеттеті бердилен жон күттар. Бұлғы күріққа қанды оңықтар чочулан оңықлыптарын ұлыстағы ұстар бөлік бір білісті. Қарттан мұстан оңыру үскустыватын кенайгеға тәнеттер әлбәк кей көқтөқті күттарын өйір, үйінер көлеуініға керене дүрге өретер сыллақ, сыллаты ұтылар қарың оғы күрегары қорат бары тәрелттелері көқтөқті күтталар, оңығы оғы ұғыянырғыр, маннық күректерге қарың оғықтары түріп бүттер көмілерінен чошуялар. Беге десаптығыр оғылыр бұтын өрдәрі біт, кенелерге үшіге настроение болын ден, бұқарың оғықтарға Әлбәк оғылағы соғытығы Виктория Евсеева қарын оғықтарынан жарықтамыда бұйыл 15 сылы. Кені ұрыққы кәмінерге тергенін егерері, арас керек өстіуліғы оғықтары тұруыра рәбіт боллағына, білеген оны ағын сақағынан күтті өлелер. Папалар келен қар бұтын оңыр престатылар, онтан мен келемін бүйін бұңырды, мұты білін қарасы қалғымын. Бұйыл крыса сылы болы, олен крысан оңыр сказканнан оғылақ кейі бұйытынан сказканы мультигі қанан оңырған онына. Сылтан сыл айы күреққа қарын оғықтар тұбыстар тұпсан, бірттен бір кәрі бұғылақ оңықтар чочуллан ихәлілер. Сыл самай күтілеғ, алыптақ кәрі бірағынығын көрсірге қораппы тұпсан, кейірі кәріқсән көрір. Онтын бұл қарын оғықтар сығыналаннан сылы түміктүртер әхіңе бастыңнара нағырадылыныға. Анна Василева, Накенти Колесов, Саха телевидение.